Шаьш тӀе ца хууш дерг, шаьш тешанхошна беш балха тӀехь шайна цхьа хала хеташ дерг аша аьлча, цу тӀехь болх бан хӀуттур дара вай. Нохчийн вовшашна дӀаяьхьна йолу нохчийн меттан экзаменехь хилла болу болх, дешархоша бина болх Ӏаламат ледара бу. Вай кехаташ тӀехь гайтина долу терахьаш а, церан проценташ а, цара бина болх а юкъахь каламорзахаллаш йолуш нисделла. Тахана аша кечбеш болу дешархой хӀинца хӀокху чохь берш, исс классехь хьоьхуш болу хьехархой ма бу, буй? Ду. Дешархочун, арахецархочун алий вай, и болх бан ца хаьа. Эцу экзаменехь чохь и организаторо дӀаязйеш и изложение, бере эцу чохь и йоьшу, цо и дӀаязйо, и дӀаязъеш хӀун хуьлуш ду? Ноль хуьлуш ду. И ноль хуьлуш, и нольш хуьлуш ю вай балха тӀехь. Кодификатор хӀун ю? Кодификаторо чулоцуш дерш муьлха дакъош ду? ТӀаккха дешархойн хаарш болу лехамаш царах лаьцна дуьйцур ду. Кодификатор иза дешархочун хаарш болу лехамаш чулоцуш долу документ ду. Кодификаторехь гайтина арахецархочун муьлха карадерзарш толлур ду пачхьалкхан коьртачу экзаменехь. Цул сов кодификаторехь гайтина экзаменан дӀахӀоттам, структура ю-кх экзаменан. Теманаший, пачхьалкхан коьртачу экзаменехь хӀора темин хаттарийн барам. Кодификаторо чулоцу карарчу шеран и экзамен дӀахьош волу шо ду-кх иза. Карарчу шеран экзамен талламан лараран коьчалийн ларам ду иза, перечень. ХӀинца ши дакъа ду кодификатор юкъадогӀуш. Хьалхара дакъа нохчийн меттан коьрта юкъардешаран программаш караерзийна дешархой кийча хиларан тӀегӀанан лехамийн ларам ду иза. Экзаменационни белхан тӀедахкарш толлучу коьрта юкъарчу дешаран программа караерзоран жамӀийн лехамаш бу. Цхьаъ коьртачу юкъарчу дешаран пачхьалкхан стандартан федеральни компонент ю, шолгӀаниг коьртачу юкъарчу дешаран федеральни пачхьалкхан дешаран стандарт ю. Аудировани ешар ю. Иза вайна хьалхарчу декъехь оьшу, оьший аудировани? Иза вай ладоьгӀначу текстехь болх бу. Ешар а, йоза а вайна кхоалгӀачу декъехь оьшу, хӀунда аьлча вайна хьалха йолу текст еша, вай аьлча, арахецархоша. ТӀаккха цу тӀехь йозанан болх бу-кх кхоалгӀа дакъа, сочинени, и болх кхочушбар. Талламан лараран коьчалийн коьртачу декъа цуьнан чулацам дӀахӀоттаме бовзуьйтуш долу документ ду спецификаци. Вай тахана доцца спецификацех лаьцна дуьйцур ду. Спецификацех цкъа уггар хьалха билгалдаьккхина хуьлу талламан лараран коьчалш мича букъа тӀехь вовшахтухуш ю, уьш вовшахтухучу хенахь тидаме оьцург. Талламан лараран коьчалш вовшахтухучу хенахь уьш уггар хьалха федеральни пачхьалкхан дешаран стандартаца, цул сов дешаран хьокъехь долчу федеральни законца йогӀуш, иштта дешаран программашца йогӀуш хӀоттош ю талламан лараран коьчал. Со Шелан районера Гермашкара шолгӀа школера хьехархо ю. Дела реза хуьлийла тхуна тахана иштта болх нисбарна. ХӀара нохчийн маттаца уьйр йолчунна доккха хӀума ду, керла хӀума Ӏамар, цуьнан духе кхиар. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, Дела реза хуьлийла, чӀогӀа зеделларг, пайдехь дерг вовшех, тхайна ца хуург хатта, нисда, чӀагӀда аьтту хили тхан тахана, Дела реза хуьлийла шуна. Тахана 13-чу декабрехь хӀара вай нохчийн меттан институтехь дӀаяьхьира семинар исолгӀачу классехь пачхьалкхан коьрта экзамен кечам барна. Иза чӀогӀа хьехархошна пайде ю, эца шорта зеделла хӀума а дара. ТӀаккха дешархошна муха болх дӀабахьа беза, кодификатор хӀун ю, спецификаци хӀун ю, уьш муха кхето беза, муха тӀаьхьакхио беза. ТӀаккха сочинени ойла яр вайна ма-хаъара, 91, 92, 93. ТӀаккха оцу тӀехь болх муха бан беза, хьалхарчу декъа тӀехь болх муха бан беза. Дерриге а тхуна хьалха хӀиттина болчу куьйгалхоша дийца а дийций, чӀогӀа пайда а ийций, хӀара санна йолу семинарш шарахь шозза, кхузза хилча а сов яц аьлла хета суна хьехархошна, хӀунда аьлча зеделларг долуш тӀекхиттина куьйгалхой бу шорта. ТӀаккха цунах оха пайда а ийций, Дала массеран тӀаьхье беркате йойла, кхиамца тӀедогӀуш долчу оцу керлачу шарца шайна пачхьалкхо тӀеехкина йолу и коьрта экзаменаш дӀаяла вай дешархошна Дала пурба а лойла. Де дика хуьлда, со Гуьмсан кӀоштан Ойсхар-Юьртара номер 4 йолуш Каимов Хьамзатан кӀанта Рахьим цӀарах йолчу школан хьехархо ву. Тахана тхо хьагулдар бахьана, исслучу классана коьрта пачхьалкхан экзамен дӀаяларх цунах лаьцна дуьйцуш цхьаьнакхетта ду тхо, хӀокху цхьаьна Шертбек Абдразаков, хӀокху цхьаьна тоьхна дара тхо. Тхуна чӀогӀа пайденна дерг дийци, тӀаккха дицделларг карла а даьккхи, ца кхеташ долчу кхета а ди, тӀаккха кхин дуккха керла хӀуманаш а девзи, бахьанаш тоьхчарна Дела реза а хила, тӀаккха чӀогӀа хаза пайденна цхьаьнакхетар хила тхуна, Дела реза хуьлда массарна.